Inatindiran ning labi 200 na piling hobenes ang pigkondusir na Learning Summit sa Legazpi City kasubong aga, na pig-organisar kang edukasyon e kooperasyon o EDUCO Philippines. Ang mga partisipantes ang enterong benepisyaryo kang EDUCO, may gikan Albay, Sorsogon asin Catanduanes. Obheto kang pagtiripon na maihira sa partisipantes ang manlain-laing na kaaraman, urog na pag-abot sa sendang derechos. Saro sa mga nag-atender sa pagtiripon, iyo ang 18 anyos sa si Lore Mariutan na hali pang Karamuran, Catanduanes. Istorya niya, tulong taon na siyang benepisyaryo kang EDUCO, apwera sa pag-alalay sa iyang edukasyon, yaon man ang EDUCO sa pagsuporta sa hilig niya sa teatro. Nakapag-share din po ako sa mga kapwa ko bata sa barangay namin, even sa municipality namin ng mga experiences ko, ng mga learnings ko about ito. And one of example is yung sa nabuo po naming Teatro di Cara. Dahil po doon, naka-perform po ako sa mga madaming tao. And this is the third time po na nangyari. Ang EDUCO Philippines, sarong non-governmental organization o NGO na nakabase man sa syudad ng Legazpi, nakasentro sinda sa pagtabang sa komunidad, lalo na sa edukasyon kan mga nagtitirios na Bicolano. May temang aktibidad na Bata Bida Ka, Be Involved, Decide and Act, apwera sa pagiras ng mga magkakanigong kaaraman. Sigun sa direktor kang EDUCO Philippines na si Gemma Castillo Gulyat, saro man ining magayon na pagkakataon nga ni isilibrar ninda ang sendang tarayumpo bilang organisasyon na naging posible dahil sa padagos man na pagtabang asin pagsuporta kan manlain-lain na ahensyas di gobyerno. Arog kang DILG, Dole Bicol, DSWD, asin Department of Education na presente man sa pagtiripon. Importante po ang boses nila. That's how we will work. We will listen to them. Every voice matters. Every opinion matters. Every soul, every individual matters. And that's what we are going to work. Si Joshua Kyle asin Shelo Marie, labi ng gadang pasasalamat na partisinda kang EDUCO. Ang nagunong kaaraman sa summit, makakatabang ng gada sa inda bilang individual. Sana po ay magtagal po yung EDUCO, then sana po mas marami pang ma-reach ng mga childrens, like mga liblib na lugar. Kasi marami pa po kaming mga barangay doon na mga liblib talaga, hindi pa rin na-reach daw po ng EDUCO. Then sana po ma-reach din nila yon. Then sana po marami pang childrens na matulungan po ang EDUCO. Yung EDUCO na nahubog, kumbaga nahubog yung leadership skills, tapos tatabangan kami kang EDUCO para makatabang man sa iba. Sa community, like sa school, sa elementary po sa community, na nakatabang na po kami doon ng brigada po. Maugmama na pigiras kang area manager kang EDUCO Catanduanes. Napuon kan taon 2018, may 5,000 na sindang benepisyaryo gikan sa Karamuran, asin plano paninday ning madugangan. Aramtaman po baga sa Catanduanes na igwa po kitang 11 municipality. So nagkaigwa po 2018, nagkaigwa po si EDUCO scoping mission, data gathering, kung sisay ba talaga sa possible munisipyo na makover kang samuyang regular program. So, in-assess so mga socio-economic data, child protection cases, etc. or any related data. And ito po, napag-agrihan po together with the province of Catanduanes and sa management natin kang EDUCO na so, i-covered area ay si Karamuran, Catanduanes. Mientras tanto, sa summit, nagkaigwa maning photo exhibit. May mga nagpahiling maning talento, asin pigtawan maning rekognasyon, an mani baybang government partners kang EDUCO Philippines. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.